Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Pred Salanga karon nga adlaw Huwebes pitsa 22 na bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Hinubaan nakarikod sang una nga napatay sa COVID-19, serbisyo sa hospital sa Banwa suspendido. SP sa Bacolod, ginratipay na ang duwa ka kontrata sa tunga sang LGU kag IPM CDC. Masupog nga kawatan nadakpan sang mga nagarunda nga tanod sa barangay Pahanukoy. Sospetsado may anay kaso sang pagpangawat dira sa Pahanukoy. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapila si Ana Patricia Noon sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga lantawon ang popularidad sang community pantry nga inisyatibo bilang isa ka wake-up call sa gobyerno agod lantawon ang kinahanglanon sa karon sang mga Pinoy. Suno kay noon, ang mga tao hindi magpila para magkuha sa pagkaon sa community pantry kung kinahanglan sang bulig kag ini na eksperyensyahan sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod. Ginpahayag ni noon, organizer sang Maginhawa Community Pantry sa siyudad sang Quezon, madamo nga pantres ang nagwa
sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Bangod ang tao mismo nakakita nga nagakinanglan ang ila tupad balay. Antes pa sa pagpagwa sa iya mensahe sa presidente, ginpahayag ni Non nga ginaabi-abi ang tanan nga community pantry nga wala nagalantaw sa reliyon, gender, kag political affiliation. Puwerte kainit nga isyo. Sundan sang profiling mga bulubalita, red tagging sa mga organizer sini. Dito sa Cagayan de Oro, pinauntat ini, ang community pantry naguntat sila kay sa red tagging sang aton sini mga kapulisan sa likod sang klaro nga mando sa Malacañang, mando ni Anyo nga hindi pagpahilabtan bangod inisyatibo ini sang pila naton ka mga utod nga luyag magbulig sa ginagutom, sa ginakulang sang pagkaon. Ang kwestiyon lang galing, may mga pila kita kautod nga bintahuso. Nablang nakuhaan ka na himo sila kaladlawan, gabit-bit sila tag 2 ka 3 nga itlog, tingudi. Ginhimo sila nga daw. Ay, oo, kung kaisa. Medyo, kung may naghatag bulig, kag kung may ara da, nga jutay bala, nga balasahon, kuha lang sang para sa imo, kuha lang para sa pamilya mo, hindi na pagpasubrahe pa. Kay madamo pa ang nagakinahanglan. Hindi lang ikaw isa. Amo gani na siya nga ginbutang ida siya para nga ang tanan makaambot bisan tag jutay lang kung may dalon puli nga wala nagid lulutuon. Pwede ka lang kakuha da 3, 4 ka itlog, mga utan kag iban pa. Pero kung hakwaton mo tanan do kabudlay man, gina pananaw naton pila kada ba sila patilmisa hakwaton nyo do hindi naman na mayo, no? Ang pagbutang siniya para gid sa aton mga utod nga ginakulang. Amo na bala nang pagbugtaw mo may 2 ka kabata daw wala sudanon kadto kato sa ginaplastaran sang community pantry kuha kato 3 ka itlog, no? Lagaon mo sa bata mo, amo na bala nang husto-hustuhan lang. Agod nga ang tanan makaambit man sining karon ginplastar nga bayanihan. Ini tanan para sa aton pati pulis ganiga patindog na sang community pantry. Red tagging mo ng pulis. Ang pila ka mga utod naton nagaplastar naman. Sang una dahil dumduman ko, ang barangay kapitan si Madilin Blada, na may ara man na siya sang una. Di subong ara na, nagtuluhaw na, may mga utod na kita, nga luyag magplastar, ang Aksyon Radio, manghatag mga ni, sang bulig sa labing kubos naton nga mga kauturan. Galing nga mula na, kinanglan naton ipatuman gyapon ang mga health protocol. Social distancing, face mask kita, face shield kita. Kag hindi kita magdinaguso, inang daw ka disiplinado sa aton bala. Kuha kada lalaswahon mo. Pagkatapos, sunod naman ang isa, ang iban sige mandunar. Amo na bala. Di lang kita magpamintaha sa aton pareho. Kaguntaton mga tani sa gobyerno warag-wagi ka istriktuhon gid nga hindi pagpabayaan nga i-red tagging mo ya kag daw hindi naman na amo gabuli kita sa aton pareho i-red tagging ka kundi daw insulto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Bao kay ang ginahulat sang tanan ang pagkambyo rehistrasyon ni Albi Benitez karon nga. May misa mo? Maparehistro siya sa syudad sa Bacolod. So gaamat-amat klaro, gaamat-amat atag nga daw ang engkwentro sa Bacolod mangin mainit. Ulaton ta karon. Kay antes kuno sang rehistrasyon may misa nga paghahiwaton sa San Sebastian Cathedral upod kay Albi Benitez kag sa iya sini mga kaalyado. First time ini nga matabo sa Bacolod ang pinakainit nga pinili ay
Good luck sa inyo. Masadya ini. Puwerte ini nga ining kwentuhanay sa siyudad sa Bacolod. Kamusta man ang aton mga dalanon? Kamusta ang aton mga kauturan sa mga merkado? Kamusta ang nagabiyahe? Mayad man ang income naton? Karon nga nagajogging kamusta? Damo man sa Lagon, dira sa palibot sang SM Mall, puwerte mada ang nagajogging kag naga-walking-walking. Aber, tikaon ta ang aton patrol sa sining nga mga tinion. Balita sa Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin Morning. Aksyon Fred, good morning. Masyado ka tugnaw ang kagahon ta Aksyon Fred, ha? Pero kung ginahanglata ang aton kalangitan, ginapalibutan kita sa ang galom. And of course, mabatyagan man ang katugnaw. And daw medyo wala nung tawag sini. Hamog sa Tagalog Aksyon Fred. Sa aton diriya daw makabig mo balayang may kwan. Anong tawag ni aksyon kung dabu-dabu o kung gamay nga kwan bala? Kung siya aksyon Fred mo? Galom. Galom. Oo, di makitan ta aksyon Fred ang kalangitan. Galom na nga galom, doon na tupak ulan, no? Uy, gato pa ang ulan aksyon Fred. Pero ang huyop sang hangin, matugnaw. Ang matugnaw, hangin kag makahambal kaya nga, wow, makapanindog. Tindog ang ano? Makapanindog sa balahibo. Ang sungad? Ha, oo. Basi ito balang? Makapanindog. Dada sa gani, sungad, mahambal ya, ano na, tindog na da, kag mga pinata. Magtindog na, kag mag-initubig kay mga pinatakatog na sa tiyempo. Iniya sa mga kaumhan, amuni kong kaisa makatimbre, kag makasinyas man eh. Sige na balaga, kag magtindog na da, kay para makapainit-init na kita. Kaangay man sining kagahon aksyon Fred. Nga subong iya bukas naman ang mga kapihan nga nagapangapi na aksyon Fred, no? Sa dalan sa Burgos, atubang abisang regional hospital. And at the same time, aksyon Fred, ang pila ka mga lugar nga lalabihan karon sa patrol. Ang kilid mismo sa ARB o IRB, kilid sa isa ka call center aksyon Fred. Diri sa dalan sa North Drive, along the North Capitol Road, Abi, ang nagabukas na sining kaagahon para sa pag-serve man sang kape, no? Iban pa, pang painit man ni aksyon Fred para sa aton sining mga kauturan nga temprano pa ang mga call center agents sabi nga temprano pa aksyon Fred magapangapig wag makapainit. Ang biyahe karon may pipila na ka mga salakyan ti pasahe going sa area sang home site. Ilang iban man aksyon Fred nga sagata naton kay na mga tricycles even ang mga salakyan di pasahe sa going man sa area sa downtown from Barangay Bata nga karon aksyon Fred nagaamat-amat naman sa pagbiyahe o kung sa pag-pick up sang mga pasahero. And at the same time, aksyon Fred, ang pipila ka mga tricycle sa karon o sa sining tinion nga nag-aamat-amat naman sa pag-pick up man, no? Sa mga pasahero. Sado katawhay ang pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod, ang that is why yung sa Bisota o kung advice tagid, no? Sa aton sining mga kauturan, ka extra gid nga paghalong sa pagdala sang mga salakyan, no? May portion diri aksyon Fred kayong patrol going sa downtown area along dalan sang Lacson sa may Bangga Rizal Lacson. Nagadabu-dabu, no? It seems nga base daw matupa balaksyon Fred ang ulan nga magluwas nga nagadabu-dabu may mga portion man diri nga matupa man sa pagpanalithi. Ang atong gila pangamuyo nga magtupa ang ulan para mabasa-basa man ang duta bala pagkatapos ang mga tanom naton nga naglalaya. Yes, aksyon Fred, especially sa mga kaumahan kinanglanon gid ni aksyon Fred. Kay ti
bagon ban sa init o masubrang init nga lilitik na gani ang pila ka mga kuan o kung nagabagtik bagalilitik ang mga duta. That is why kinanglanon gid subong, no? Mas maayo gani kung magtupa ang ulan, especially sa mga kaumhan. Hindi na sa Bacolod, kundi sa kabilugan, no? Medyo tupa lang makabasa sa ulan. O rather, makabasa sa tubig ang ining ulan, Aksyon Fred. Ang downtown na area, kay kumuna sa nasiling talbala, Aksyon Fred, niyag dabo-dabo, di basa ang dalan. Diri medyo madanlog ni basta-basa kuno ang dalan kung gagahon. Madanlog kuno, Aksyon Fred. Sa aton sining mga kauturan nga nagadala na sila ang nagadrive sang salakyan, extra nga paghahalong, hindi gidya hinali o kon kalit nga preno, kundi kongit, no? Lalangay gid lamang para makitanta kagamangin matayo yun ang pagdalasang ila sining mga salakyan. Siya do ka tawhay Aksyon Alfredo ang aton sining Siling ni Francisco Guangco sa Regent kuno gaulan. Sa Regent per gaulan sa aton sining mga kauturan extra gidya mga paghahalong. Ang kondiri Aksyon Fred ang dalan sa nasiling tanang dalan sang dalan sang Rizal, dalan sang San Juan, subong kagahon basa man. So sa ato sining mga kauturan extra again nga paghalong. Pero masanag Aksyon Fred ang palibot sang Bacolod City Public Plaza. May pipila na ang mga kauturan naton suksok ang ila sining raincoat. May suksok man diri Aksyon Fred nga jacket sa kuan bala sa samtang nagapanilig sa mga dalanon. By the way, Aksyon Fred, talking about the pantries o community pantry. Damo man Aksyon Fred sa karon ang padayon nga nagapanagtag sang ila sining ayuda sang bulig para sa mga tagsa ka mga barangay o tagsa ka mga community. Nalat na nagin no ang mga kapulisan sa pagpanagtagman sang ila sining community pantry. Pero ang tawag nila Ulas lagi red tagging. Sa talando kuway man guro kayang ilay Aksyon Fred. Mabudlay gali no. Kung i-red tag gali, di amo ni nagatag ka community pantry red tag kag i-level sa malaing pag kuan basin balay ambal nila iyang politika, mga miyembro sa wala, sa too. Pero Aksyon Fred, ang tawag di karon sa mga kapulisan sa Idalom, sang Negros Occidental Provincial Police Office, ang tawag nila diri Aksyon Fred sa community pantry daw barangayan bala Aksyon Fred. Bayanihan. Oh yes, bayanihan. Kundi ang term ta karlami kadaman Aksyon Fred nagpangibabaw ang bayanihan spirit. Pero diri yan tawag man nila diri Aksyon Fred is maginhawa. Maginhawa community pantry, no? Exemplify man of course, no? Sa sining bayanihan spirit para sa aton sining mga kauturan. Nga sa piyak sang pandemya, diri nakitaan man Aksyon Fred, nga may espiritu sang pagbinuligay sa tagsa-tagsa ka mga barangay. And diri aging kalipay man Aksyon Fred. In fact, why ni sila ginreta, kundi gin-abi-abi gidya. Sang mga kapulisan ang ining community pantry sa tagsa naton ka mga kauturan na nagapatigayon sila. Even kani Aksyon Fred sa Banwasang Tubuso, mga kapulisan sa Tubuso, Escalante, nagpatigayon man damlag pa sang ila sining community pantry. Kaganalatnan nga gani, even ang Murcia, PNP, nagpatigayon man sang ila sining community pantry. May araman Aksyon Fred ang iyasang sipalay ng mga kapulisan. Kag nalakip naman na diri ang pila pagit ka mga kapulisan like sagay. So kung lang taon ta mas maayo man ini naggikan sa aton mismo nga mga kapulisan gikan sa ila sining pundo. May araman ginatawag yung Aksyon Fred nga good benefactors nga naghatag kutob sa ila sining
SalangaNo kag iginapanagtag sa aton sining mga kauturan kutob man sa ila sining kinahanglanon, no? Ari aksyon na Fredo kan istoryan taban si Police Lieutenant Abigail Donasco isa diri sa mga ginhambalya nga nangin positibo ang ini nga paglantaw sa mga kapulisan kaga of course positibo man ang outcome sa piyak sa isang pandemya. Still ang bayanihan spirit action Fred ang nagpangibabaw. Ari ang pahayag man ni Abigail Donasco. Ngayon, sir, no, Toboso and Escalante, ang mga police stations natin na nag-a-adapt ngayon sa community pantry. Sa PIAC nga, meron na tayong Police Community Pantry Project. Kamusta? By the way, standard health protocol, do we regulate? Gina-observe natin ito? Thank you for that, sir. No, we are observing yung health safety protocols natin, most especially no, na tayong lawmakers, tayong kapulisan. So, we do not intend to break these protocols. Yun po, habang pumipila sila or habang kumukuha sila sa needs nila, merong nagbabantay to check no if hindi ba sila magdikit-dikit, hindi sila magutok in that area, sir, para yun nga, wala tayong ma-violate sa COVID-19 health safety protocols natin. And on the parts ng PPO, how do we look on it, the Police Community Pantry Project? This is a very positive project, sir, no? We adopted it and we see na it has a lot of positive feedback, especially for those who are less fortunate na nangangailangan sa mga ganito, sir, no? Sa pagkain, they see hindi sila makabili, they go to the nearest police station, they go to Toboso, or they go to Escalante City Police Station para kumuha, sir. And other than that, sir, no, hindi ibig sabihin na they can get everything or lahat, sir, no? Hindi na sila magtitira sa iba. Of course, regulated ito, sir, na they only get what they need and provided a thinking na meron pa ding iba na nangangailangan like them. So, this is very important, sir, no, na initiative para din hindi lang isang community ang mabigyan natin, ang matulungan natin, isang pamilya rather, ang matulungan natin, kung hindi, maraming pamilya or ang buong laping na yung buong city or yung buong munisipyo ay makikinabang from this community pantry project. So na Fred, kabahin kita mang iniya sa pahayag si Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nag-alao man siya nga kabay pa kunta ni Surusaya nga halos ang tanan, no, nga mga kapulisan naton maghimo magapatigayan man kaangay sini action Fred. Ginaklaro yung man ganit diriya nga Surusaya dapat pasiguro lang kag ipasiguro nga hindi iya pag-ubuson man para sa ilaya kinanglanon. Saktuhan lang gid ba lang kinanglanon sa iya la pamilya, ang kuwao lang nila, hindi pag-ubuson nga dapat pinlan man ang iban action Fred. Ito ba yang dalan karon sa Araneta this time, kung going ikaw sa southern parts ng syudad sa Bacolod, still action Fred. Basawan, pero way naninag ulan o kung nagadabo-dabo. Pero action Fred, basa ang dalan. So sa ato sila nga mga kauturan, extra nga paghahalong sa pagdala sang mga salakyan. Ang observation sang patrol ang ginatulong sa inyo sang Mighty Sea. Ang ginatulong man sa inyo sang rekta sa patrol with aksyon. Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Madmad na kamo adlaw ron. Kadalag ko sa mga balita para karon nga adlaw. O ang pila naton ka mga utod nga luyag magdunar, may mga ara kamo da harbison nga mga utanon, konsulo sobra ihapit naton dira sa community pantry midiin man nga bahin sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental.
may sulusubra ka mo da. No? Ang ginapangayo nila, ang sulusubra lang. Kag ginayo man naton sa aton mga utod nga ginakulang sa panimalay, hustuhan lang. Amo na bala. Para nga mapatigayon tani kag mapadayon tani ang espiritu sang binuligay. Subong kinahanglan gid ini sang aton mga kauturan. Ako yaga pangabay gid ako. Kung may ara kita sobra sa aton kinitaan, iagi lang makadali. Bisan ano lang dira, utan man dira, may ara kada itlog, may ara kada noodles, may ara kada sulusubra nga bugas, ihapit dira. Para makashare kita sa aton mga kauturan nga ginakulang, no? Amo lang ang aton pangabay. Ti anong ginaplano nyo nga pamahawon karong nga aga? Ang ako niya ti, simple man lang ang ginapulupangita ko, luyag ko subo nga magtula bala. Kay ga sulusapnot ang akon sini nga tutunlan nami nga maghigop ka sa bawbla nang mainit-init pa tinula ng mga ulo gingaw lang kay kon ulo bulo barato siya mo bakla mo sa batuan bla kag paitan kon may ara kada matangkong nga plupriska gibla nan kagang iyada nga dahon mutang mo da pati sanga-sangay adyo da nga daw garaguso gibala. Tapos kung makaprito ka panit, ang manamit subong kay kadamo sang rabanos, paborito ko gid. Namit no. Yaran mo kamatis, buwas Bombay bla, kabutangan uga balingon. Abaw, sa kanamit garaguso gidagi ha. Ako magkiyago sa rabanos, hindi tama kanipis mo. Inang mabatyagan mo nga daw ga raguso gisbaba mo bla. Ti ang ibang ganina ginakumusan na sang asin mo. Ang ako, ginarikta ko lang na, daw kanamit lang. Ang saborya, galalaway, kag yung kumagkaon ka, portes pag ganamit. Oh, ano pang inahulat nyo da? Bango na. Mga mises, lutuin na si mister. Pero paligo anay, magtulutampi ito alya, para enjoy man si mister. Bangon ron, las 4:26 na, una nga hotong, sang aton roll call. Karon nga kagahon, si Alex Muntisaho, una gid, si Milili Origo, kay Rinaldo Reparo, good morning, si Vanessa Mayo, love from Las Vegas, morning, kay Britthart Tunato, kay Magdal Castillo de la Rosa, good morning, si Erne Odasco Lidas, kay Rimar Biranyo Lingoste, kay Diloterio Acosta Gare, sang Quezon City, kay Francisco Guangco, kay Miriam Siles, ba? Si Aksyon Miriam Siles, gabugtaw ka na? Kay Ronnie Gordon, kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, kay Felix Gart, kay Rochelle Torbila, siling kainan ni Francisco Guangco de Buenas, gaulan sa Regent, kay Kili Jaylee, good morning, kay Aida Alunan, kay Rinan Payunggayong, mayong aga manda, kay Merlita Adolf, kay Cory Bidahas sang Quiet Arasya, kay Utay Benedicto sang Victorina Heights Mansilingan, daman kay Jose Mungkal Torilla, good morning, kag kay Evelyn ni Pamusino, good morning, may lang nga pag-monitor kada aga. Dulugsing lang kita sa kanginan, tagsa ka kaagahon. O, kamusta ka mo da? Ang aton mga utod, okay na kamo? Kabugtaw ron? Aber, mabalik ako pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamot, testingan ang show. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupad kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. 4:32 Oy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan
This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Ano ang tikang sang panahon? Tikang sa manahon si Bising, ulihin na si Platan, 340 kilometro, nasidlangan, naaminhan nasidlangan, sang Tugigaraw City, Cagayan, nga nag-angkon sang kabaskugon sang hangin, nga nagdangat sa 165 kilometro por ora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos nga nagalabot sa 205 kilometro por ora. Amo ni sa kabaskog, pudiri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, hindi naton mabatyagan. Nagahulag siya panaaminhan nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometro tagsa ka oras. Ang Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sa hangin gikan sa naaminhan, nakatungdan pakadto na bagatnan, nakatungdan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Mga 163,665 ka mga tao ukon, 42,102 ka pamilya ang apektado sa bagyong Sibising sa Bicol Region kag Eastern Visayas. Base sa Department of Social Welfare and Development, Disaster Response Operation Monitoring and Information Center. 23,941 katao ukon, 5,645 ka pamilya ang nagapabilin sa sulod sang evacuation centers. Mga 52 ka puluyan na ang totally destroyed, samtang 468 ang partially damaged. Amo ini ang halit sang bagyo. Porte ang iaarangkada sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36, kay Babs II sang Kingston, Jamaica. Good morning. Dodge Dalida, kay Mario Dalida, good morning man. Kay Warren Ortiz, kamusta? O, naga-monitor man. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Andrino Comida Butanas, good morning. Upod-upod lang kita. Tagsa ka kaagahon. Bisan paano ulo enjoy lang kita. Kung aga, tulotamyaw, hatag, bulo balita para sa aton sinikauturan sa bilog nga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Riobin Tampos sang LTO, morning na. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, good morning man. Kamusta ka mo na? Kay Marvin C. Dira kay Jan Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilia, good morning. Sa mga Agustin family sa Kawayan, good morning man. Dira sa mga utod naton, sa palibot dira sang SM, baga jogging kagawoking sila. Morning sa kay si Boysa, kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, GC Sindico, Monsing Syukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Loria Porrado, kay Hubert Carionda, kay Mayor, kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibi Tan, good morning, si Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, kay Mark Achua, arana, morning sa inyo, maayo lang nga pag jogging-jogging, walking. Mabalik ako pagkatapos ni.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampigan Padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na morning dira sa padayon nga pagtrabaho ni Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDR-RMO. Pisan klase tao ni. Ginatrabaho sa karon ang pila ka lugar dire labi na gid ang banago sang dredging team sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpadalom kag pagtinlo sa mga obstruction sa suba blada sang puno barangay Banago. Mayo man no. Siling ni Vargas ini nga inisyatibo sa ila talatapan bangod ang among lugar isa sa mga ginabaha kuno sa tion nga magbubo ang ulan. Di kalabanan sa mga obstruction sa lugar amo ang basura kag soil erosion. Basura gid. Di balo kang nagakatabo kung kaisa. Pila naton ka mga auto daw. Kita malang ganing gahalit sa aton di higko. Kaya wala magitaga pilak sa proper nga butangan sa aton higko mo. Kung makakapot ka sa bisan ano lang, ipilak bisan diin lang. Ang botsilingo daw partly balasulon man kita kung nga daw nagasupon kisa ang mga tubig sa mga drainage naton kay bisan diin talang ipilak ang aton basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Si Jocelyn Abuan sang Cavite, gamonitor na. Ba Wonder Plaza, nira sa gamonitor sa Manila kagamonitor. Kay Matoy Maranyon, good morning. Siling ni Banisa Mayo, ang weather sa Bigas, bao perpekto gikono, mayo gid ang panahon sa Las Vegas. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Yunila Tarusan sa Purok 20, Barangay Alangilan, good morning man. Areglado relax ka mo da makadali. Marelax man ako dire, mga pikape, kay may obligasyon ako. Pero sigurado, balikay kita pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna
upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. So na, ano man yung mga balita, mga ginahidline subong. 7 ka tuig nga bata, patay, binalbal sa Iloy. Ano klase pagbalbal nga napatay ginang bata? Wow, sobra man kapintas, no? Sakit-sakit man yung nga balita ba? Ay, oo. Anano ang mga balita, ang mga US national, gina-advise no, hindi ka mo niya magkantos pungsod Pilipinas, kaya damo o COVID, wow, din mas madamo inyo daw kunamon. Ay, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning, kay Pili Proilan, kay Dilia Liabe, kay Jocelyn Nibuon Dispoho, nagaupod na sa ato na.
si Abigail Labaro sang sumayang Abigail sumayang ni siya sang Qatar. Abigail, good morning da. Kay Jubal Trinidad, kay Benji Galvez sa Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan. Kay Giselle Franco, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga sa... O gano bo, pasaka. Nagsarurot kahapon ang COVID sa Pilipinas, 7,000, nag-ibwal naman, 9,000. Hindi maintindihan, no? Manaog siya, masaka. Masaka siya, malapta. Malapta siya, mabata. Ay, anong nagakatabo sa kalibutan, subong. Hindi na maintindihan. Porte. Ginawat ang hala, tanan nga strikto, tanan ipatuman, amo man gyapon, manaog siya. Pagkaratsong adlaw, saka naman siya. What happened? Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:08. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Aber, isulod tanay ang report sa puwersa sang aton kapulisan, masupog nga kawatan na dakpan sa mga nagarunda nga tanod sa barangay Pahanukoy, sospetsado may anay kaso sa pagpangawat man sa Pahanukoy. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Friday good morning report gikan sa Bacolod City Police Office nadakpan kahapon sang kagahon sa mga nagaronda nga tanod sa barangay Panukoy ang ginakabig masupo kakawatam nga temporaryo nagaistar sa Purok Bantod, barangay Panukoy, siyudad sa Bacolod. Ang sospechado Aksyon Fred ginkilala sa kay J. Rose Del Prado, 26 anyos tumandok ini sa barangay 16, siyudad sa Bacolod. Nadakpan si Del Prado Aksyon Fred matapos nag-report sa outpost sa barangay Tanod sa barangay Panukoy ang biktima o kontagiya sang baray na si Claudine Morin sa Purok NHA Phase 4, barangay Panukoy, siyudad sa Bacolod, sa diin gisunod ang iya sinipuloyan sang kawatam. Sa barasig pag-responder sang mga tanod sa barangay Panukoy, nadakpa si Del Prado kag na-recover ang gingpangawat sini nga kagamitan sa sunod sa puloyan ni Morin. Yari ang palayag sang hepe sa police station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Actually, sir, ang aton mga mapisan na tanod sa Panukoy ang nagdakop mo sa iya. Okay. So, nakita ni sa tanod dira sa area sa may experience na barangay Panukoy, Block 29. Na may nag-complain na may nangawat. So, naliparaan niya siya gagas. Mga alas 4, pero dakpan siya mga alas 6 na. Pinanago sa kuno dito sa kanin siya. So, nanago damo-damo na pangwain. Damo-damo na pangwain, sir, na mga items. Mga telephones, bike, mga emergency light, mga backpack, panimalay, yung kawatan niya. Parang mo, sir, pag nakopin siya, may ginigo na sa nga bahay sa aton. May previous case ni siyang kawat man last year, yung February ko na to. So din siya, very man sa area ta. Aksyon Fred, si Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 8. Ang ining report, ginadulong sa inyo sa kalawansang Santol Plaza Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santol Plaza Herbal Soap, epektibong hapon sa papaputi sang panit, ilok tuhod kang siko. Santol Plaza Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Lorski Di Duloda, good morning. Kay Marilyn Dilar Olvido Sigior, sang Firmville Pahanukoy. Morning kuno kay Barangay Captain Bibing Noble. Kay Marlene Diaz sa Barangay Sumag. Si Imbong Jucampo Arimano. Kay Hasmin Roldan Rabilio. Kay Hulo Romero Dablo sa Barangay Romirang Isabela. Kay Inday GP, si Noel Amar. Noel, good morning. Bao si Steve Arasya from Australia with love. Kamusta kung isuon niya lori, guwapo, apurado? Morning lada, may lang nga pag-upod sa atong tagsagid, kakagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras, pwede kang magkape anytime of the day. Dr. Alfred's, you never feel. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue.
Power Whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sang kabulig sa pagpangabuhi. Kinahanglan mo sang suplemento nga nagaangkon sang kusog para sa pilugad law nga buluhaton. Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule. Pirmi mo itandaan nga may mga nagasalig sa imo. Gani bawal ang magmasakit. Pangitaa lang ang tatak said marketing. New approved therapeutic claims. Friend, girl talk ta bala? Nagaka-odor ka ba down there? Tistingi ang bag-o nga pH Care nga may odor protect. Agud may adlaw-adlaw nga odor protection sa regular nga gamit. For as low as 5 pesos SRP, odor protected ka na sa bag-o nga pH Care. Hashtag Golden Girl with a new pH Care with Odor Protect. For as low as 5 pesos SRP. Odor protected ka na. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! May double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng 41-30. Resulta sang 645, 36, 9, 38, 41, 28 kag 30 sa ilo kita. 655 kita. Ang jackpot 29 milyones 700. Resulta in any order. 7, 51, 24, 22, 19, 27. Resulta sang 655 7, 51, 24, 22, 19, kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Daday Hilado da, good morning. Kay Niel Brian Balois. Kay Teresita Constantino Agra. Bao si Pretty Mahilom ara. Si Jerome Lipana, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Kay Banoy Bahandi dira sa Purok Kabukiran Takuling, good morning man. Kay Salvador Tanalyon, maylo nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna. Dire kita, SP sa Bacolod, genratify na ang duha ka kontrata sa tunga sang LGU kag IPM CDC. Detalye sini upod kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Balag Action Fred, unanimous na ginratify isang sagunang panglungsod sa Bacolod kahapon nga daw sila sa virtual session ang duha ka separado nga kontrata sa tunga sang LGU kag IPM Construction and Development Corporation. Antes ginratifikahan ang kontrata Action Fred, nagatubang sa mga miyembro sang konsehong tiglawas ng IPM CDC, Department of Public Services, Bids and Awards Committee members sa giban pa para magsabat sa pila ka mga pamangkot. Ang ginratifying nga kontratang angot sa pag-maintain kag pag-operate sang sanitary landfill
balor 63.9 million pesos. Kag paghakot sang basura, balor 131.9 million pesos. Umpisa Mayo 1, tubtob Desyembre 31, tuig 2021. Mr. Chair, considering that this is the same contract of services that we authorize the mayor to sign, at the same as already been signed and notarized, may I then move for its ratification? So move, Mr. Chair. Second. Nabadian si Councilor Dindo Ramos, Chairman sang Committee on Laws, sa virtual session kahapon nga adlaw. Santon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangustin, margos with garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanag ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Basta maayo lang ang hakutay sang basura, no problem gid, no? Kahit wala man kontra mo, sulong nga nagbid ini ang IPM. So wala kontra, arangkada na ang serbisyo sa syudad sang Bacolod. Morning da kay Runa Rihida Traba, nagaupod sa aton, kay Giselyn Andrada Tiangson, kay Iba Gradas Baterna, kay Ami Agustines Baron, kay Idilaos sa Rasya, si Di Anton Diaz, si Tony Diaz ang Patria Village, nagaupod man sa aton, kay Ruan Ong, si Arman Regalado, kay Luila Siason, kay Cathy Bear, good morning. Dira kay Milben Solidarios Apdo, good morning man. Sa Barangay Malingin, Bago. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa aton mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, SalangaNo nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Pasudlon tabi ang report sa Kapitulyo. Hinubaan nakarecord siyang una nga napatay sa COVID-19. Serbisyo sa hospital sa Banwa, suspendido. Balita Kapitulyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon. Medyo bad news, hindi ba yung balita para sa mga taga-Banwa sa Kinubaan bangod sa unang ation, naka-record ini sang unaman nga kaso sa pagkabatay bangod sa COVID-19. Sa report sang Rural Health Unit o kon RHO hinubaan kahapon, ining napatay isa ka babaye ang edad 74 anyos, residente sang Zone 4 Barangay Bacoyangan, kag wala sang travel history. May ginaangkon nga masakit, pareho sang diabetes, hypertension, kag chronic kidney disease. Ang record nagapakita nga Abril 17, sang ini siya ang gin-admit sa Eleuterio T. Dicena Memorial Hospital bangod sa ubo kag kabudlayan sa paginhawa. Bangod sa hindi mayo nga ginbatsyag, sang yesterday nga lawas siya ginsaylo sa Bacolod Queen of Mercy Hospital sa Eroraco, Barangay Badalagan, Sunat sa Bacolod. Pag alas 8 sang gabi, Abril 19, paidalom siya sa RT-PCR test. Kag pag alas 4 sang hapon, ang resulta nagapakita nga siya ang positibo sa COVID-19. Ang pinakamasubo, bangod kahapon, Abril 21, ini siya ang ginbawian sang kabuhi o kon napatay. Ang Banwa sa Kinubaan mayara sang 4 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19 nga sa diin ang mga pasyente
ang lonse naka-isolate sa EB Magaluna Healing Center. Angot sa nga balita, umpisa man kahapon, temporaryo nga suspendido ang serbisyo sa Eleuterio Teresina Memorial Hospital bangod may ara sang patigayonon nga disinfection kag may 7 man ka mga personnel ang ginpaidalom sa RT-PCR testing. Ang Aksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Kay Ani Rapols da sa Okinawa, Japan, good morning. Kay Sinika Mahilom, kay Ray Carbagel sa Barangay 22, kay Adonis Pabon sang Singapore, good morning. Kay MC Banson Archibal, kay Angela Liarte gayon dato sa Barangay Tutong Pilisa, good morning. Kay Abilia Dilpin, kay Babes Navarro Ortales Baligwas, kay Donald Ratso, si Elizabeth Malakagamala Arisiao, good morning. Kay Pilinura Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Gasakit. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag. Lidisma. Oy, Evergreen Herbal Capsule kita. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Kinatiluan niya, ginapabakod niya, ginabalansi niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, suplayan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka vitamin A, C, B, magnesium, potassium, calcium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra, Alice Drugstore sa Hinigaran, March Pharmacy sa La Carlota. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ni tatlo ka mga persona sa bypasta operation kagabi sa Purok Malipayon, Barangay 12, diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginakilala kay Pascual Haranilla, 42 anyos, kag nadakpan man ang duha pa ka iban. Sunod diri kay Police Major Ramil Sorona, ang Station Commander sa Police Station number 1. Ila sining pagpangusisa sa Haranilla ang nalista bilang street level individual. Overman sa iya ining 11 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa Police Station number 7, arestado man sa bypass operation si Lijan Larry Bayotas, 34 anyos, residente sa Abaday Sky, Barangay Vista, Alegre. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla na kumperskar kay Bayotas ining siyam ka plastic sachet sang suspected shabu. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Dira kay Gia Mateo Baynusa, kay Rimar Hicano Aliasgo, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita, mga dala, inspirasyon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edien Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,